Mejuah-juah, selamat malam, man banta kerina perpulungen ni Tuhan. I bas berngi enda nari, si benaken ka me perpulungen jabu-jabuta secara live bagenda erkiteken rikutken situasinta, maka lit piga-piga perpulungen jabu-jabu i bas runggunta si lanai lebe ngelakoken tatap muka erkiteken situasi COVID si enggo ka lit peningkaten-peningkaten. E maka man bandu kam perpulungen jabu-jabu serunggun Kabanjahe Kota si lanai tatap muka, kami bas gelar runggun gereja menyediaken sarana si bagen rupana gelah ikut kita kerina muat bagin i bas perpulungen jabu-jabu enda. E maka i bas berngi sendah si benaken dage perpulungen jabu-jabunta, sipuji lebe Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 338, Kam Kusembah Ulu Tuah, Ajar Aku Megelah, Kam Kusembah Ulu Tuah, Ajar Aku Megelah, mari siendeken. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Jahwe Bapa kami, i bas Yesus Kristus Penebus kami, isehken kami bujur man baNdu Tuhan, erkiteken perkuah ras lias ateNdu si tetap nemani kami. Berngi enda, i bas malam perpulungen jabu-jabu kami, lit piga-piga perpulungen jabu-jabu si lanai ngelakoken tatap muka erkiteken kondisi pandemi COVID-19. E maka ilayani kami me perpulungenndu i bas rumah pertoton enda nari. Gelah tuhu-tuhu amin pe la kami jumpa ras teman-teman kami, ras Kam tetap kami banci jumpa ercakap-cakap kerna sura-suraNdu. E maka ate kami kentisik megiken kataNdu, Tuhan, kata si jadi pergegeh ras pengarapen kami i bas kami ndalani kegeluhen kami tengah-tengah doni enda. Pake kemahenNdu guna nuriken kebenaren kataNdu, gelah tuhu-tuhu malem dingen meriah ate kami. I rumah kami ras keluarga kami banci ipuji kami Kam. Teridah kami anak-anak Kristus, si banci maba kemalemen ate i tengah-tengah doni enda ras kerina isina pe. Terpuji Kam, o Tuhan, ioge kami me pustakaNdu. Erkiteken Tuhan Yesus Kristus, ertoto erpengendes kami man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan kerina, Kata Dibata si jadi bahan perpulungenta i bas minggu enda e mekapen erpalasken surat Perbahanen Rasul-Rasul pasal 11, Perbahanen Rasul-Rasul pasal 11, ayat 19 seh ku bas ayat 26. Perbahanen Rasul-Rasul 11 ayat 19 seh ku bas ayat 26, kuogeken bagenda Kata Dibata. I jenda nuriken kerna perpulungen i Antiokia. Kalak si enggo tek man Jesus merap erkiteken peniksan si jadi kenca Istepanus ibunuh. Piga-piga kalak seh ku Penike, Kiperius ras Antiokia. I je iberitaken berita kerna Jesus man kalak Jahudi saja. Tapi piga-piga kalak si seh ku Antiokia e, e me kalak Kiperius ras kalak Kireni, meritaken Berita Si Meriah kerna Tuhan Jesus man si labo kalak Jahudi pe. Tuhan nampati kalak e i bas dahinna, e maka nterem kal kalak si tek dingen ngendesken diri man Tuhan. Perpulungen si i Jerusalem megi berita kerna kai si enggo jadi i Antiokia, e maka isuruhna Barnabas ku jah. Kenca seh Barnabas i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak e. Iajukna perpulungen e gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Perban merandal kal Barnabas, bage pe iadema alu Kesah Si Badia dingen nteguh kinitekenna, e maka nterem kalak tek man Tuhan. Jenari berkat Barnabas ku Tarsus ndarami Saul. Kenca jumpa, radu ia ku Antiokia. Sada tahun dekahna ia ras perpulungen e, janah i bas sada tahun e nterem kalak iajarina. I Antiokia me tangtangna ajar-ajar e igelari Kristen. Seh jenda si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Kekelengen Tuhan, temanta i bas minggu enda e me tek dingen ngendesken diri man Tuhan. Temanta i bas berngi enda e me pedua mingguken kita ngerana kerna gereja si ideal. Adi i bas minggu si enggo lewat, kuakap si inget denga maka kita ibabai ikataken gereja yang ideal adalah gereja si nggeluh i bas terang. Subuk gereja secara organisasina, secara strukturna, bage pe gereja secara orang-orang, ntah pe secara person, ntah secara organisasi, secara organisme. Adi bas minggu enda, uga kin ikataken kalak si ideal? Em temanta. Idealna sada gereja, anggota gereja, perpulungen Tuhan, si pertama lebe tek. Em ideal. Jenari kenca enggo tek, kita ngendesken diri man Tuhan. Uga kin ikataken ideal, pas. Adi bas bahasa Karona kira-kira ideal enda mekapen sempabu. Cocok ia. Sekalak jelma ikataken ideal ia di pakaian, kostum, gonje si ipakena pe cocok ras tubuhna. Sada kalak si erdalen, pemana erteman-teman denga ia ntah enggo erjabu, ikataken adi ideal, adi sepadan. Gereja si ideal, e mekapen gereja si cocok, si pas. Rikutken keberadaan panggilenna selaku anak-anak Tuhan, ras kreativitas, keaktifen daripada anggotana sendiri. Uga banci adi Dibata enggo mereken kemalemen ate, Dibata mereken sesuatu yang terbaik man anggotana, tentu anggota gereja pe harus merespon nandangi pemere-pemere si ibereken Tuhan. Kekelengen Tuhan, gereja si ideal la terjeng ikataken kalak si erkiniteken. Tapi gereja si ideal e mekapen kalak si erkiniteken e harus tek. Sebab beda, ya, beda antara ikataken kalak si erkiniteken ras kalak si tek. La kerina denga kari kalak si erkiniteken e kalak si tek. Tapi adi enggo tek ia, enggo pasti kalak si erkiniteken, bage kira-kira. Nulih kita kentisik ku bas situasi gereja mula-mula. Lit telu keunggulen yang menjadi kekuatan gereja mula-mula kenca Yesus nangkih ku surga, si imulai ras si bentuk oleh rasul-rasul, ras keunggulen si telu enda me si erbahanca maka nterem kalak percaya. Nterem kalak ngikutken Yesus. Jadi, pekabaren Injil gereja mula-mula la melulu arah bahasa, arah khotbah-khotbah, arah perjumpaan-perjumpaan secara seremonial, tapi si paling mbue kal maka nterem kalak tek e mekapen cara nggeluh, cara hidup. Pribadi lepas pribadi ngawan perpulungen pada sada e. Kai si telu e? Erpalasken Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 32 seh 35, si pertama kal lebe sidah mekapen, maka jemaat perpulungen paksa sedai ersada ukur ras ersada penggejapen. Jadi, gambaren gereja yang ideal. Jemaat e satu hati dan satu pikiran. Sepengodak, sepengole. La lit je si ketiken ukur. La lit je si gelut-gelut. Tapi i bas menghadapi erbage-bage tantangen kegeluhen, i bas menghadapi erbage-bage persoalen, jemaat itu bersatu padu. Teridah je iketen si iiket labo erkiteken erpalasken adat, si iiket labo erpalasken status sosial, tapi memang perpulungen diiket oleh kasih Kristus. E maka em si pertama kal si menjadi gambaren i bas gereja mula-mula, ersada ukur ras sada pengejapen. E maka si peduaken, si menjadi keunggulan gereja mula-mula, ngasup ersaksi ras jadi saksi kerna Yesus. Jadi hidupna lebe enggo jadi saksi, jenari kata-katana pe enggo ka banci naksiken kerna Kristus. Jadi, alu kata si deban nanti kungatakenca, orang Kristen mula-mula sesuai kal kata ras perbahanenna untuk ndalanken sura-sura Tuhan. Jadi la berlaku bagi megati kuan-kuan, ya, cakapkulah begiken, aku la menehenen, itu tidak berlaku. Tapi cakapna pe man begiken, cara nggeluhna pe man contohen, bage kira-kira. E maka si peteluken, konsep gereja i bas mula-mula sebagai jadi keunggulanna, mampu berbagi sada ras si deban. Mampu berbagi. Artina, ia, keberadaanku, kemampuanku, kinilitenku, la terjang aku nca ngejapkenca. Tapi banci aku berbagi, maka nterem kang kalak, adi sinen i bas Perbahanen Rasul-Rasul 4:32 seh 35 enda, idayakenna jumana tanehna, jenari iberekenna man kalak musil, e maka isampatina teman-temanna pulung bas rumah pertoton, ertoto ras debanna. Si menjadi keunggulan kalak enda. Ras ulihna, kenca enggo ilakoken si telu enda, hasilna nterem kalak merincuh bengket ku bas rarasen biri-biri Dibata. Jadi, di tengah-tengah masyarakat, amin pe mbue tantangen paksa sedai, rusur lit pertanyaan, "Kenapa orang Kristen bisa seperti itu?" Di tengah-tengah lit gejolak, di tengah-tengah lit masalah, di tengah-tengah dikejar-kejar, iayak-ayak, dimusnahkan, tapi si telu enda tetap ipegangna. Si persada ndai ersada ukur, je ngasup ersaksi, jadi saksi, jenari mampu berbagi. E maka pertanyaan kalak si nterem e makapen, engkai kai resepna? Apa yang menjadi dasar maka banci kalak Kristen i bas situasi si bagenda rupana pe tetap kuat, tetap paguh i bas menghadapi erbage-bage tantangen e? Guna menyelidiki enda, guna membuktiken kai jadi resep, e maka kalak enda masuk, ya, masuk. E maka lanai butang paksa sedai terjadi baptisan-baptisan massal, peridin-peridin massal. Jadi adi sikaitken ras situasi tagaken duari, i bas enggo ka, ia menggeliatna Omikron enda, seh maka enggo banci ka nterem kalak si gundah, nterem kalak si enggo mbiar, tentu i je perlu sikap i bas kita kalak Kristen nuduhkenca kita tegar, kita kuat, la kita labuh, la kita hancur, la kita ndabuh, sehingga muncul pertanyaan-pertanyaan kalak si deban, kai nge resep i bas kalak Kristen, maka di tengah-tengah situasi gejolak genduari pe tetap kita tenang. Jadi guna mendatken jawaben kai resep e, tentu masuk ia ku bas. Dia mendekatkan diri ras enggo banci idat Kristus ia erkiteken cara kegeluhenta. Kekelengen Tuhan kerina, i bas renungenta enda, uga dage proses pekabaren Injil pertama i Antiokia, lit nde empat hal si idah arah renungenta enda. Ya, khusus i Antiokia. Si pertama kal lebe mekapen, aku kupake istilah bagenda. Sebab lit ndai isingetken maka kalak Kristen isiksa, si pertama semakin dibabat, semakin merambat. Engkai maka kupake kata semakin dibabat, semakin merambat? Erkite-kiteken Justru erkiteken peniksan i bas sada kuta, i bas sada daerah, i bas sada ingan, kalak enda merak marpar. Merak marpar, ya. Kenca Stepanus ibunuh, mati martir, jenari marpar kalak enda. Tapi marpar la cubuni. Mereka lari ke daerah-daerah si deban, berkat ku kuta-kuta si deban, termasuk seh kari ku Antiokia, i je pe kalak enda meritaken kata Dibata, meritaken kerna Yesus Kristus. Berkat kalak enda, seh kalak enda i Antiokia. I Antiokia pe kalak enda erberita, luar biasa. Seh maka i Antiokia pe pantek Kristen. Pantek pengikut Kristus. Jadi, mungkin adi kita, ya, dibabat kita, mis layu, gitu. Dibabat kita, mis hancur, mis ngadi. Atau kita bersembunyi, atau kita mencari zona nyaman bage, zona nyaman. Atau kita lari dari kenyataan. Tapi kalak Kristen mula-mula kekelengen Tuhan lang. Semakin dibabat, semakin merambat. Wah, luar biasa keunggulenna. Jadi semakin dihambat, semakin memberikan nilai lebih, nilai plus di tengah-tengah dunia ras masyarakat. Maka sipeduaken, lit kerjasama antar perpulungen. Oke. Perpulungen si pertama ndube pantek e maka pen Jerusalem, e maka ku bas piga-piga daerah si deban. Nah, perpulungen Jerusalem enggo megi, maka i Antiokia enggo pantek perpulungen. Tapi tenaga la lit, tenaga penginjil la lit. E maka ersada arih kalak enda, berembuk para pemimpin-pemimpin perpulungen i Jerusalem guna mengutus misionaris, mengutus orang yang mampu nampati penginjilan ku Antiokia, e maka iutusna me Barnabas. Jadi, e pe jadi sada contoh si penting man banta i bas masa si genduari. Kita gidehndu, i tengah-tengah perpulungenta 21 sektor, kita kaban jehe kota enda, tentu labo banci bali kal gegehta. Secara ekonomi, secara SDM, ya, secara sosial, status sosial, si debanna, artina bahwa adi sekejap maka kita adalah satu rumah, satu rumah di GBKP, satu rumah di Kaban Jehe Kota, maka kekurangen temanta sada perpulungen, perpulungen si deban umpamana, ola min siakap e merupaken kekurangenna. Kai si banci silakoken? Apa yang bisa kita lakukan untuk bisa membangkitkan? Umpamana Kaban Jehe Kota megegeh kita, lit runggun-runggun si deban, si butuh tenaga, uga ka peranta. Contohna umpamana, bagi kita genduari Kaban Jehe Kota enda, lit si belanjai dua tenaga dataser, enggo luar biasa. Tenaga dataser, subuk i Klasis Kaban Jahe, bage pe i Klasis Munte. Jadi, bage me enda cara nggeluh perpulungen, perpulungen Jerusalem, ban ia enggo megegeh mencoba memberikan sesuatu bantuan penginjilan misionaris, e me iutusna Barnabas ku Antiokia guna banci melayani jemaat si mbaru denga, ya, si mbaru denga gelah terkepkep. Sebab teman-teman si merap marpar ndai, si kiam ndai mungkin langa mbue kemampuanna, terbatas denga pemetehna, e maka perlu lit orang-orang si banci ngajarisa. E maka si peteluken si dahi jenda, e me bahwa para misionaris, para pelayan e nuduhken biak si mehuli, e me si kukataken ndai. Bahwa sebagai orang Kristen itu tidak hanya bersaksi dari mulut, tapi uga banci menyaksikan geluhna dari tubuhna. Barnabas, ayat 24. Kebaikan Barnabas, jenda lit istilah mehuli kal, mehuli perbahanenna, kebaikan Barnabas kepeken erbahanca nterem kalak si tek. Wah, ini luar biasa. Kepeken erkiteken Barnabas, kulihi ayat 24, ya. Perban merandal kal Barnabas, bage pe ia dem alu Kesah Si Badia dingen enteguh kinitekenna, e maka nterem kalak tek man Tuhan. Ini kan perilaku, cara nggeluh, ya. Cara nggeluh, moral, etika. Jadi, man banta serayan-serayan Tuhan, serayan-serayan Tuhan kerina pertua, diaken, pandita, ntah pe man bandu, pengurus PJJ, pengurus kategorial, tentu si pentingna kal harus si jemak i tengah-tengah pelayanenta enda, uga caranta nggeluh. Uga caranta hidup. Jadi kemerandalenta e, kebaikenta e, cara nggeluhta si erpalasken sura-sura Tuhan e, Kepeken e banci jadi gambaren, jadi contoh man kalak si deban guna merincuh. Mungkin i jenda Barnabas langa bo mbue ngerana, langa bo mbue berkhotbah, langa bo mbue naik mimbar, tapi arah carana nggeluh saja pe, ia mungkin mampu berbagi, nggit nampati, peduli nandangi hal-hal yang kecil, hal-hal si kitik kari umpamana peduli ia, mampu berempati, la terjeng simpati, ras e me si ituduhken Barnabas, sehingga nterem kal kalak tek man Kristus i bas paksa sada e. E maka si peempatken si idah i jenda kekelengen Tuhan, maka lit kerjasama antar serayan. Ya, lit kerjasama. Barnabas ingetna lit kalak si paksana proses pertobaten. Ise? Saulus. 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 E makana lawes ia, Saulus ku Tarsus ndarami Saulus. Sabap Saulus pe kenca i bas perdalanenna ku Damaskus itangkap Dibata, jumpa ras Kristus i bas sada penglihaten, jenari ku Tarsus ia, i jah me proses pertobaten. Ilegi Barnabas ku jah. Sebab kalak si mbaru bertobat, si bagenda rupana, perlu mis ipekerjaken dalam tanda kutip, perlu mis ikaryaken, perlu mis isuruh guna menyaksiken uga proses ia perjumpaan ras Dibata, uga penggejapenna, uga kesaksian hidupna. E maka ibabana me Paulus, Saulus, paksa sada langa bertukar nama menjadi Paulus, masih Saulus, ibabana Saulus ku Antiokia, 1 tahun dekahna, wah, luar biasa. Luar biasa lonjaken penginjilen, lonjaken kalak si tek. Dan perlu kita tahu, kekelengen Tuhan kerina, maka asal kata Kristen, asal kata Kristen si tangtangna kal isebut man kalak si tek, e makapen i Antiokia. I Antiokia. Jadi ayat 26 ndai, i Antiokia me si pertamana kal ikataken kalak pengikut Kristus, si tek man Kristus e, e me kalak Kristen. Erkiteken ulih penginjilen. Tentu enda mateta. Adi bage dendu enggo ideal. Gereja yang ideal. Gereja yang berada di dunia, tapi menunjukkan sikap-sikap sorga i tengah-tengah kegeluhen. Gereja si anggotanya secara organismena, secara person, secara pribadi-pribadi, banci nuduhken tek ras ngendesken diri man Tuhan. Tentu em iajuk kita i bas berngi si sendah. Uga banci kita secara pribadi-pribadi, bage pe secara struktur banci ncidahken kemulian Tuhan arah kerina dampar kegeluhenta i bas doni enda. Alu bage, perpulungen kekelengen Tuhan, bicara gia i rumah kita enda megiken kata Dibata enda, tentu adi siaminken kata Dibata enda, banci e nggeluh rurat ras banci sidalanken i tengah-tengah kegeluhenta sekalak-sekalak. Terpuji gelar Tuhan, genduari nari seh ras lalap. Amin. Toto kita. Bapa si ni Surga, bujur enggo begi kami kataNdu, kataNdu si mereken kemalemen ate, kataNdu si banci menggugah hati dan pikiren kami, gelah ngasup kami nuduhken konsep GBKP si ideal, gereja si ideal, e me alu ncidahken cara kami nggeluh si sampat-sampaten, si keleng-kelengen sada ras si debanna, mampu berbagi, tahan i bas menghadapi erbage-bage tantangen. Bujur Bapa, pasu-pasuNdu kataNdu enda guna banci idalanken kami i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Terpuji, termulia Kam, i bas Yesus Kristus ertoto erpengendes kami man baNdu. Amin. E maka sikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, tupung kita kari ngendesken persembahen pengataken bujurta, jenari sipuji kari Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 316. Sipesikap kerina persembahenta kekelengen Tuhan, siendeken kari Kitab Ende-endenta nomor 316, ayat 1 kari ras ayatna si peduaken. Ras kita ertoto kerna pertoton syafaatta, jenari kari sidungi terus ku bas pertoton Tuhan dungi perpulungenta. Toto kita. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu Tuhan. I bas kesempaten enda, lit denga iberekenNdu kesempaten man kami guna nehken persembahen pengataken bujur kami. Gia la bagi biasana, secara seremonial kami nehken persembahen enda, secara tatap muka kami jumpa ras teman-teman kami, tapi la ngkurangi keriahen ukur kami nehken persembahen enda ras ipepulung kami kari persembahen enda erkelang-kelangken pengurus perpulungen jabu-jabu kami, isehken kami man baNdu Tuhan erkelang-kelangken runggun gerejaNdu. E maka pasu-pasu persembahen kami enda Bapa, jadi persembahen si merim guna banci pakeken gerejaNdu i bas pebelangken beritaNdu si meriah. Si tading i bas kami pe ipasu-pasuNdu, gelah ngasup erbeluhna kami nehken si mehuli kata uri paksa pe ku bas adep-adepenNdu. Si tading i bas kami banci itambah-tambahi Kam arah rejeki si simpar si iberekenNdu. Pasu-pasu Kam kerina pendahin kami, Tuhan, gelah malem ate kami ngeluhken kegeluhen kami i teruh perkuah ateNdu. Bagem Bapa, pasu-pasuNdu kerina si ilakoken runggun gerejaNdu. La pernah kami surut, la pernah kami ngadi guna erbahan nehken pelayanan yang terbaik. Nandangi kerina ngawan perpulungen Tuhan. Enda me salah sada si banci ilakoken kami. Amin pe kitik si ilakoken gerejaNdu enda, tapi man kerina anak-anakNdu si atena megiken kataNdu sendah i bas perpulungen jabu-jabu enda, la kesilahen arah litna renungen kami si isehken man kerina perpulungenNdu. Pasu-pasu Kam kai si nibahan kami enda, termasuk pe kerina anak-anakNdu si ertugas i bas rumah pertoton enda, guna banci la pernah ia erbosan-bosan, la erlatih-latih guna nehken pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Secara khusus totoken kami, Tuhan, kerna situasi kami i ja i bas piga-piga minggu terakhir enda, maka gejala Omikron virus enggo ka cukup berkembang. Ndai enggo ndarat surat i bas pemerentah kami Kabupaten Karo, maka enggo meningkat naik level ku level 3. Erkite-kiteken enggo ka nterem masyarakat Karo si terpapar, masyarakat Sumatera Utara, bage pe i tengah-tengah bangsa ras negara kami Indonesia enda. Bapa, ku Kam ngenca kami ngasup ngadu-ngadu. Ku Kam ngenca kami beluh nuriken isi pusuh kami. Alu meteruk ukur mindo kal kami, gelah petenang Kam pusuh kami, la kami mbiar, la aru ate kami. Iterusken kami dahin kami, tapi ipatuhi kami ka protokol kesehatan. Tetap kami mengikuti aturen-aturen si enggo ibereken man kami. Jenari man pemerentah kami, subuk i bas tingkat pusat, provinsi, khususna i bas Kabupaten Karo enda, banci min ipengasup Kam ia guna mengatasi persoalan enda, alu mengajak kerina, memotivasi, mengedukasi kerina masyarakat gelah nggit ipaksin si peteluken. Jenari masyarakat kami pe banci mengedukasi kami kerna bahaya seh i ja tingkat si paling fatal akibat virus Omikron enda. Jenari perlu ka pe ieteh kami, Tuhan, adi enggo kami ivaksin booster si peteluken, tentu lit ka nge enda manfaatna guna kegeluhen kami. Bereken gegeh man pemerentah kami, Bapa, gelah ngasup kal ia ndalanken bagi si ngena atendu. Man gereja kami, subuk i bas tingkat Moderamen nari, klasis, BPMR, gelah payo pendalanen kami, rikutken situasi enda, La pernah bene ukur kami, la pernah ngadi kami berkarya. Amin pe situasi genduari sangat-sangat tidak menentu. Tapi kami menentu cara kerja kami, ratur cara kerja kami. Bagem Tuhan, idah Kam, cuaca pe piga-piga wari terakhir enda sangat ekstrim. I jah i je melala bencana, subuk tanah longsor bage pe banjir. Lit piga-piga daerah si kena gempa. Tuhan, pasu-pasu Kam kerina anak-anakNdu. Jenari bas cuaca si ekstrim enda, si erbanca turah pinakit. Bapa, sampati Kam kami kerina, gelah terhindar kami i bas pinakit-pinakit akibat perubahan-perubahan cuaca si bagenda rupana. Bagem Tuhan, endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu. Anak-anakNdu si rumah ngikuti perpulungen jabu-jabu enda pe, isapa Kam ia kerina alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah malem atena, terpuji, termulia Kam. Anak-anakNdu si tetap erbahan tatap muka i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, jaga kawali Kam kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu la ka jadi klaster kami i bas kami muji ras mpermuliaken gelarNdu. Endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tan Tuhan, terpuji Kam. Enda me toto sembah pengarapen kami, Bapa, ipenagih kami man baNdu i bas sada gelar Tuhan kami Yesus Kristus, Juru Selamat dingen Penebus dosa kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras kerina. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nangan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ola kami idur si ilat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, Dibata si ngarak-ngarak kam, Dibata si ngarak-ngarak kita. Terpuji gelar Tuhan.